tha kan pekmi kan mipi tu hrawng ah hi tluk in zinghmuh operation ah kan ti khawhmi hi nannih mipi lei in chaw le va thlacamnak he kan tuah khawhmi cu si. Atu zinghmuh operation hi a dih taktak rih lo kan ti lai cu. Hi lio ah kanmah le zong hma pumi kha nan hmuh dihmi si ko i cuticun a thi lomi zong kha nan theih dihmi si ko i zeipaoh va sisehlaw kanmah lei nih cun tutan zinghmuh operation hi cu kan tei bak tiin kha kan i ruat ve. San cu ralhrang i an thilri le an motor vialte kan hloh khawh mi khan kan i timhmi hi a tlamtling ngai ko tiin khan kan hmuhmi si le hi karah hma a pumi hna kan nau le kan fale cungah upatnak kan pek hlei ah ram le miphun caah aa pekmi kan ralkap CDF zong siseh a sang bik upatnak kha kan pek. Hi hi cu a di taktak rih lo. Tu ah Chuncung le Hakha kar hi hrawnghrang hi kan i tuaitam lio pi cu si. Khakha zinghmuh operation lei in siseh law tu zong cu hihi di hlan ah Kalay lei in motor pali ralkap kha kan theih ning ah zakhat hrawng cucu an rak kai ti kha si i Taingin phan hnu ah khua dah kal te lai ti zong cu zoh ṭhan kha hau. Cu hnu ah Gangaw lei in zong khan ralhrang pawl kha kai kha an rak i tim cuahmah lio si ti kha thawngpang kan theih ning cu si. Hihi cu a zeipaoh si ah tutan ah Zinghmuh operation in kan cawlcanghnak ralhrang hi an fak ngai tikah hihi cu thazaang hi an ngei ahcun rak kai chap te lai timi hi cu kan i ruat cia cu si ko. Zeidah kan lawh te lai ti cu chim khawh si lo. Asinain kan i pekmi, kan i timhmi cu tlamtling kho ding ah kan zapi in i zuamnak kha tha biapi ngaingai mi si. Zeitluk a rak kai zong ah kan nih lei nih cun kan ti khawh tawk chung i kan i pek lawlaw cang i hi zong hi timhtuahnak hi fak deuh in khan ngeih hau. Tin zong kan i tim cuahmah lio a si. Thazaang timi ralkap ṭha timi ral teinak caah cun nautan lei in a kan dirkamhtu hi kan cak ngaih hau i cu lawng ah hi ral hi tei kho si. Cucaah kan mipi vialte atu bantuk in ram le miphun caah nan rak i pek kan in respect hna. Hi le ral hi atu hi a dong rih lo. Atu ka chim bantuk in an rak kai chap, zangka an rak i chap chih. Ral hi kan doh thluahmah rih lai. Hi ka mipi bawmnak, thlacamnak, thazaang thapeknak hi kan herh. Hi kha tlawmpal te hi ka le kan sining sharing kan tuah duhmi si kan in bochan hna. Taingin ahhin Tidim kalnak le Falam Hakha lei kalnak kha a um. Hi hnu ahhin khoika dah kai hnga ti zong khi ruat khawh khi si i kan ruatmi cu tutan ah hi tluk hi an fak tikah annih cu ei le din le a zei vialte khi an chap chih lai ti khi cu a fiang i asinain hi hna hi atu ah kan hnulei CNDF nih VAR sakhan kha an lak tikah hi ka hrawnghrang tiang hi maw a si lai? Cu lo le atu Tidim lei maw an va kal te lai? Tu Tonzang lei maw an lanh te lai ti kha cu aa fiang kho rih lo. Ruat khawh simi cu motor pali si i minung zakhat an si tikah ration le vei pawl hi cu cu tluk in an phor lai lo tikah Hakha zong khi rak phan lo kho men. Atu var hrawng, Weibula hrawng hi zong hi a si kho men. Khakha cu chim khawh si lo le mu. Pakhat ummi cu tu Kangkaw lei in a rak kai lei ding hi cu a dang cu um lo. Hakha lei hi ni a phi ding le zei ding hi Kangkaw lei pawl hi an rak kai ahcun cucu a si kho bik mi cu si. Ka lawm. Kan i lawm. Ka van pe law law rih ko lai. Thlanglei lei Mindat lei le Matupi lei update hi zeidah alo kate kha van in hal ta dong rih ko nung law zaangfah ten. Mindat lei hi nizan zong kha fighter he khan thlah thluahmah ve i annih zong hi ruat awk a ummi cu Matupi tiang hi kan hnulei kha a rami kha Matupi tiang kha phan lo tikah hi tiang hi kal khawhnak ding caah ni ni shingli caah hi ti hin ar tuah ar tuahmi a si ṭheo lai ti khi kan ruat. Lei khi kha bantuk um kan hnulei kha an fak pah ve tikah cucaah cu jet fighter kha ka tin kha rak kah hna le hi caah anmah sikku nak ding ration phornak ding zong si kho. Cu Minda hrawnghrang khi i kahnak khi um pah ve tikah an rak kainak caah khi ka khin Lancawng Shin caah hitin an tuahmi zong khi a si kho tiin khan kan ruat. Alom. Kan i lawm tuk e. A dang tete te Pu Van, Pu Thawng zong Pu Alek aho cung te nan herhmi te um le van hal law. Siseh, na line ṭhat lio te ah aw. Atu i na van chimmi Chuncung le Halkha karlak ah lamnai tete in kahdohnak a um na timi ka zawn te ah khan ralhrang pawl a tangmi tete maw an si hnga maw? Halkha lei in bawmtu ralkap an van i thlahmi dah an si hnga? Mah kha te kha. A tangmi tete khi an si lai. Anmah le vei hi cu an i tong hi cu kan zumh rih lo. Asinain chim khawh si lo i atu kan nau le zong hi zeimaw zat cun an ba ngai ve. I nai kan ruat ahcun mah a tangmi pawl hi an si lai. Kanmah ruahnak kha cu Hakha lei in cun kha bantukin mipi nih cun chungcung hi an phan ti khi kan zum lo. Cucu si le khakha an chuak kho lo tikah chungcung khua chung hi zeimaw zat cu an um rih men lai ti zong khi kan ruat. Nain nizan hna kha cu drone he kan thlak le kan va naih tikah annih hi an i thup ngai rua tiin kha kan hmuh. A min a hmuh cu tuk hi kan hmuh lo nain asinain an chuak ngai hi kan thei lo. Cucu si ka lawm. Nangmah bia van a hlan ning law a zei paoh si ah a zei khom si ah timi van a hlan ning law kan pu le nan hmai a panh kan ralkap nan hmai panh te kan in hmuh hna hin cun zapi kan thinlung a nuam tuk. Kha kai lawm e Pu Ṭhet. No, ka lawm tuk ve, ka lawm tuk ve. Ko kan um ko. Zei lungrual tein kan kal ko ahcun zeidah kan tei lai lo. Hitin kan cawlcang pi, mipi an tha tho tikah kanmah zong kan tha tho ve. Ka chim bantukin nautan hmulin dirkamtu tha a cak lo ahcun ral ah a ummi kan ralkap pawl an tha chia. Zen le kuan dai ten filap khawh kan i zuam ding hi kan rian si ko. Kan mipi kan rian bik cu ralkap thawng kan duh ahcun lungrual tein kan ngeichatnak vialte kan thinlung vialte pek khi a hau i nihin ral kan tei kan timi zong hi cu ruangah cu si ko. Hihi tete kha zapi hmuh kha si ko. Nan cak ahcun kan cak ve lai. Nan cak lo ahcun kan cak lai. Cucaah kan chim tawnmi nihin ral kan dohmi hi CNF, CNA, CDF pawl teinak a si lai lo. Kan mipi, kan miphun teinak a si lai kan timi Chin Amyotha Lenne Kaing Tawhlang hi kan timi CNF Tawhlang hi Amyotha Lenne Kaing miphun raldonak, mipi raldonak a chuak i cucaah kan mipi, kan mipi kan ti lengmang mi tlang kan au lengmang mi cu si. Ka lawm e. Pu Thawng te pu na siaherhmi te maw? Van hal ding ka van nei lem lo kum boy. Ai long. Van chim kan tling ngai ko. Hi ram ah dothlennak kan tuah i operation kunya a ummi kan mipi vialte ral an doh ve, a kan dohpi ve. Anmah ti le rawl, ti eidin an i tuahmi vialte hi kan i rinh dihmi si. Cucu rinh khawh lo lak in mei hlai nih a kan duahpiak. Khakha kan theih hau. Ka ti duhmi cu hi ah a ummi kan mipi ram chung ummi mipi hi kanmah he ral a do bakmi an si. A kan dirkamh. Cu lakah an inn le an lo hi a kang chih. Mipi dothlennak timi cu hi bak hi a si ko cang i inn le lo ngei lo i an zam ko ahcun an hrial ko ahcun zeitluk dah an har lai timi cu Chin miphun a si i Chin ram ah na um ko ahcun chim hmanh nih khin a hau lomi khi si. Cucaah atu dah ngandam lonak si le ai timi cu chim loin ei le din zarkhat te hna a vun um ahcun an um cang i thlakhat chung an har a zei vialte hi an har dih ko. Ram le miphun caah kan ti lio ah kut le ke ngei loin a tuarmi an um ve. A tuarmi cu a va tuar ko nain an nu le an pa an chungkhat hna vialte khi an har chih. Sizung te hna ve te na zohkhenh an hau. Cu tiang kha harnak hi a phunphun i ral a thuh cang ahcun a um ko i a bik in ralram ah kan i donak ah a ummi kan mipi pawl zaangfah tein ral lawng kha ruat lo. Anmah ca zong hi zohchih lo awk hi a ṭha lo. Cutin ka ti tikah kanmah cu ral a domi kan si tikah anmah he kan zoh kho bak lo. Anmah tu nih thla a kan campiak i a kan zoh lehlam. Hi ra harsanak an tong ahcun kanmah zong zeidah kan si lai. Cu vialte cu kan mipi cungah hi rian aa hngat i kan liang chung rian hi tu i thalpau dothlenak hi kan mipi vialte nih ṭangpi usilaw kan ti lengmang mi si. Rian ṭuan ding hi a tam. Sersiam ding hi a tam. Khatte kha nanmah lila mipi lila kan in bochan hna. Kan mipi harnak, kan mipi ṭapnak an mitthli hi rak kan hnawh piak te u law tiin zaangfah kan nawl hna. Vanlawng petrol lawng si pawl cu an uniform pawl ti zong khi aa tel cu an khah cang kan ti lai cu cu bantuk pawl hi aa tel. Hei ah lamremnak caah JCB an rak i tel. Cun tingka ṭheng hi pahnih he an ra. Kan i timhmi cu ralhrang hi an hriam le nam le an raisin pawl hi a phak lo ding hi kan duh bikmi cu si. Hi pawl hrawk khawh bak hi. Hi pawl hi an hrawk ahcun kan hrawk khawh lo ahcun kan ram ah an um cit lai le thazaang hna an ngei lai i mi nih sumuli timi khi a kan tuah khawh tuk mi khi si te la. Hi kan en mi si. Cucu kan i ruat hlei nain ka ti ko. Kan ralkap nih kan nau le kan ṭuanṭi hawi CDF pawl he ṭang tiin atu hi tin kan tuah khawhmi si. A bik cu lungrualnak kanmah le kain CDF pawl lungrual tein kan ṭang ti caah an ngeimi kan ngeimi cu kannih cu hriamṭha hna hi kan ngei lo tikah atu bantuk hi kan drone ti bantuk rocket ti bantuk pawl hi kan thiam ning ning in khin kan cawngh lai. Ramdang in sport tu drone team drone caah ra cawlcang tu tam cu kan tangkai pi ngai. Thalpau dothlennak chungah drone a ṭhathnempi bikmi hi kanmah an si. Cun ka thei khawh tawk ka chim ahcun thalpau dothlennak chung i ṭheng a hrokmi hi nikum ah KNPP lei kha pakhat kha an hrawk ti kha a si i hrawk cu an hrawk ko nan santlak lo tiang kha cu a si lo. Atu ah hi kannih zinghmuh operation ah ralhrang nih an i bochan bikmi tank kan hrawk khomi hrimhrim kha kanmah lawng nih khan a mak ngai kan ti. Nan hmuh dih ko lai. Drone i zeitin ah an thlak le a khor chung tiang i a mawngtu umnak tiang kha a va lut khawh kha. Cucu a mak ngai kan timi cu ka chim duhmi cu tan ah teinak kan hmuhmi kan ti lai. Hihi cu kan i lungrual caah a si. Cun kan ralkap pawl kan ngeihchiatmi hriam le nam a tlawmte hi ṭhahnem ngai in an hman kho. Puan zong hi fimkhur tein khin an hman kho. Ti cu hi pawl hi si. Hi vialte hi khoika in a ra tikah kan mipi sin a rami si. Mipi phaisa santlai taktak in kan hman thiam. Kan hman kho. Cu ni pinya kan timi drone ti bantuk, rocket ti bantuk, mine ti bantuk, hi bantuk ni pinya hi ṭha tein kan hman khawh deuh ngai cang. Kum hnih hnu cun ra tuknak atu i cung experience hi kan vung ngei deuh ngai cang. A dihlak kan chim ko ahcun kan mipi chaw le va santlai te nih kan hman kho. Kanmah chungah lungrawlnak ṭha tein kan ngei i cu hlei ah command and control, one command timi hi tutan ah tluang te nih khan a kal ngai, kan i lungrual tuk. Tutan ah CNA, CDF ti um lo ralrang ah lungrualnak te he kan kalpi kho caah cucu si. A donghnak chim ka duhmi cu hi teinak hi cu kan FIFA kan Pathian sin kan ngahmi cu si ko. Cu bia siseh ka lawm. Tlawmpal te bia cah kan mipi sin zong siseh kan dihlak kan thei ding ah Kawlram politic ah Chin miphun hi hriam kan ra tlaih peng ve ko. Mirang nih a kan uk lio ra kan donak kong kha cu ka chim ti lai lo. Ne Win nih aana a ting hmuh i kan ram ah kan pu le pawl, kan pa le pawl dothlennak hi an rak tuah bal peng ko, nan thei ko lai. Ka chinchiah ah phu thum kan ti lai cu a ra chuak bal. Kan mifim mithiam MP Parliament kan timi Mirang ralkap hlun kan timi bochan taktakmi pawl an rak tuah i caan sau an dai bal lo. Kha vialte kha experience lak i CNF CNA nih dothlennak tiin khan kan lut ve. 35 chung kan kal khawh. Hi ah ni hin tiang ah a kan umpi rihmi kan pu le pawl hi ka respect na hna. Kan miphun nu le su peng tlang tampi in a chuakmi Chin miphun chungah hriamtlai i 35 chung kan rak tuah khawhmi ka faknak hna cu hi hi kan thei ding le kan philh lo awk a ṭha. CNF nih policy loin zeihmanh rian a ṭuan bal lo. Nihin tiangah hi ka in peng le tlang tling tein i tel khawhnak caah kan ti le kan tling ve. CNF Central Committee 45. Peng le tlang ai aw kan ti maw? Zei kan ti maw kan ra dih. Tling i kan um. Nan thei ding ah CNF hi a rawk sawsawh khawh ding si lo. Khakha nan theih ka duh. Hrawk thiam zong si lo. Cucaah cun kan i timhmi hi mipi caah miphun caah kan i timmi hriamtlai lo in politic te hna thawng i MP te hna vah cuh ve thadam tein um cu a nuam tuk. Mi tuah ciami sipung tangah vah cuh sawk cu vah cuh timi te hna a foi tuk. Na thawng sipuai sipung kan rak duh lo kan ti. Vote no campaign kan tuah. Meu to hlan ye chance tha kan lak kan ti le thawng sipuai sipung kan hrawk. Kanmah lawng si lo in hriam a rak tlaih bal lomi rawn lei Kawlram chung mi tam u simi 60% si ko. Kawl miphun pawl he hriamtlai in kan dohmi hi chance ṭha ti kan i pekmi cu si ko, kan dohmi cu si ko. Nihin mipi hi sing va tuah i vaurawng hna nih hi aukhuan i phaisa lak ti sawsawh mi si lo ti an rian an hlonh ve. Hi phaisa he hin mipi phaisa he hin Pathian pek in dothlennak kan tuah. Mipi phaisa li hrawhraw nih a lakmi zong kan si lo. Ka cu amah ka khan. Hi phaisa hi a thianghlimmi phaisa a si. Hi chawva hi. Hi thisen hi Pathian nih a kan pekmi thisen a si. Cucu ram le miphun caah kan i pek ṭhan. Kha pawl kha nan thei ko nak cungah thei chih rih ko u law kanmah caah cun nikhat nikhat thaizing thaizing a chuakmi ni hi tawhlan ye ni ni si peng ko. Dothlennak ni si peng ko. Hi ahhin ka ti keimah nih ka chim tawn ka chim thiam lo. Nai ngai kong long tung tati vei lem ding si rih lo e. A si rih lo. Ralhrang hi chawnbiaknak vei te hna ruat rih ding zong si lo. Kan chawn cang cu. An nih hi pheuh lo lo. Cu lawng ah khan a ngah lai timi kan experience chung tein atu hi dothlennak hi kan tuah lo lomi. Cheukhat nih kap hlah u, nan tei hlei lai lo a kan ti zong an um, an um ko lai. Asinain a ngah lo. An chim ve ko lai, a ngah hlei lai lo. Cucu si. Cucaah nihin ah kan ruatmi vialte hi pumpak ca si loin kan ram le miphun ca, kan Kawlrampi ca ti hi ruat i a thi cangmi, inn le lo a rawk cangmi, kut le ke tlamtling ti lomi hmaih zoh in ka lo seh. Kan tei lai lo timi kan thinlung ah um hlah seh. Kan tei lai lo timi lungput he kan ṭuan ahcun besiang hrial ko ṭha tein um ko rih. Hnar kan hnawh rih hlah u law. Cucu kannih nih kan duhmi, kan duh cem bikmi cu CNF nih kan duhmi, kan i timhmi cu cucu si. Kan dohmi ral hi cu a ngan. Kan thei ko. Kan thei lo si lo, kan thei ko. Ral hi a hrang te lai, kan thei tuk ko ve ko. Kan fim lo nain, kan thiam lo nain CNF kan hrut lo dakaw. Khatte kha rak kan theihpi u law. Tuah ding kan timi pawl hi lungrual tein khan hi tin hi kal tuah usih. Kal ko rih tuah usih. Zeizat dah kan tei lai kan tei lai lo timi hi cu rian kan ṭuan khawhnak ah lairel te lai. Kan thazang cak pupu ah. Cu si. Kan ral kong cu kan theih ve cu. Zeitindah minung hna hi a kal ning lam a si lai. Zeitin a um te lai ti zong kan ruat ve. Khating te khan kalṭi hi kan hau rih ko ee timi mipi hna zangfah kan nawl rih hna lai. Ṭangṭi rih ko usih timi zangfah kan nawl chap hna. Tampi ka lawm.